Ya masiwa razaliwa, ya masiwa yarireya, Mola nde yarisaidia. Arikeni amina, ripvendze uwatwaniya, mahaba ya dini na dunia. Eya Mungu, sipepeza. Mungu mwezi sitayariye. Utaula ileluwa. Esiwa za tuzikatuwa. Maore na Ndzuwani. Nalawe. Azali. Nalawe. Azali. Nalawe. Ewa. Ndo pvoshelea marahaba wandru ikao ndo wadunga emvua, wadunga ebaridi. Wadja pvanu usiku wa leo ha ukamilisha izo ikao ndo razamba, na nde ahadi ikao ndo rairenga, ukaya karina uroha Place de la République, tsi mpaka Azali Assoumani no wahe waroha. Apvo nge ngarifereshea nao, rifereshe wandru ikao ngwaridungao, rangu ndo malahoni hao, heze ndzia za internet, harumwa ze réseaux sociaux, riwapvoshele marahaba wadjau, ze jitihadi zao ikao ndo wazifanya, au ikao ndizo wazifanyao, hwaridunga oharumwa ze réseaux sociaux. Hama nde heli ikao ngamzidjuao ze barnamaji zahatru zihantsi, zikantsi ha hutuba. Hutuba ikao nyi uzidunga oharumwa ze réseaux sociaux, nyi imwakantso malahoni hanyu. Ngaridjo dunga kama kawaida. Wakati uzidunga ha luha zindji, hususwan nde luha ya Shifarantsa, na luha ya Shingereza, na luha ya Shiarabu. Ngene luha ndrahafu yahatru ya Shikomoro. Apvo nge ngamdjo mkaribisha Docteur Halid, ikao ndo yarwe jukumu ya urongoza uwazungu, au ya urongoza uwadjuao urongoa eshizungu, yadje yarinike ye hutuba yahe luha ya Shifarantsa. J'invite notre frère, Monsieur Ben Halid, qui va nous donner un discours en langue française. تفضل مشكورا، Monsieur le docteur. السلام عليكم. Mes chers compatriotes, mes chers camarades, permettez-moi, mes chers compatriotes, avant d'avancer mon discours d'aujourd'hui, de vous remercier de l'accueil chaleureux qu'on a réservé à Monsieur Youssouf Mohamed Boina. De Lyon, Paris, Nice et Marseille, les Comoriens ont démontré leur dégoût d'Assoumani Azali. Youssouf Mohamed Boina était accueilli en masse et on a montré au monde entier qu'Assoumani Azali n'est pas notre président. Sur ce point, merci à vous toutes et tous de la mobilisation impressionnante. Mes chers frères et sœurs, l'heure est grave et des mesures s'imposent. Assoumani impose une culture de la terreur dans notre pays, plus particulièrement à Anjouan. Il a emprisonné la quasi-totalité des leaders de l'île et paye des courtisans pour venir l'applaudir dans ses escapades. Anjouan est meurtri, saigné à un niveau jamais fait en Ngazidja. Ne nous trompons pas, mes chers amis. Assoumani a envoyé les militaires originaires de Ngazidja à Anjouan, les militaires d'origine d'Anjouan en Ngazidja et un peu de mélange à Mwali. Tout ça dans un but précis : torturer à volonté le bas peuple et imposer une culture de la terreur. C'est chose faite, tous les jours on découvre des scènes macabres à Anjouan et en Ngazidja. Son but précis est de monter les Anjouanais contre le Wangazidja. Il faut reconnaître qu'il a failli réussir. À Ngazidja, on a l'impression que les Anjouanais ne manifestent pas. Leur tournante, ils n'ont rien à foutre, leur sort, ils s'en moquent. Faux, mes chers amis. Là où il y a beaucoup de trahison, c'est à Ngazidja. Là où il y a de retournement de veste, c'est à Ngazidja. À Ngazidja, on a l'impression que les Anjouanais, non, non. Là où il y a des oulémas mendiants, c'est à Ngazidja. Là où il y a des stars corrompues, c'est à Ngazidja. Arrêtez. En revanche, là où il y a beaucoup de terreur, c'est à Anjouan. À Anjouan, on tue en silence. À Anjouan, la moindre renaissance est réprimée. Maître Karobwe est l'exemple parfait. Il est tout le temps torturé, mais il arrive difficilement à faire ses discours à Ngazidja. À Anjouan, il est rapidement rapatrié à Ngazidja. Quelques petites réunions politiques et des conférences se font à Ngazidja et à Anjouan, c'est impossible. Mes chers compatriotes, Azali veut disloquer notre pays et notre peuple. Assoumani entretient la haine et non la tolérance. Même le sportif Anis Chamsoudine, au nom des Anjouanais, crie sa colère en public. À Domoni, lors de la commémoration du président Ahmed Abdallah, paix à son âme, Assoumani n'a pas pu faire son show d'imam sur quatre mosquées. À Wani, il a fait quelques minutes. Il a voulu pisser sur la tombe de Mbapalé, mais la ville de Ada a dit non. Assoumani le sait très bien. Il n'est pas le bienvenu nulle part. Mes chers amis, ressaisissons-nous. Notre ennemi unique, et c'est Assoumani. Notre problème est connu, c'est Assoumani. Le séparatiste a un nom et s'appelle Assoumani Azali. Resserrons-nous, tenons-nous les mains dans les mains. Notre terre a tous besoin de nous. Qu'il aille en enfer, Assoumani Azali. Que les Comores vivent mieux, que Ngazidja, Anjouan, Mwali, Mayotte et la diaspora vivent en harmonie et dans le bonheur. Vive les Comoriens, je vous remercie. Shukran. Ngamfikiri uka mze haonesa ye furaha ikao ndo yahundrana no Wakomori, wakati ikao wahundru imamu. Imamu wo watrende harumwa mbwana. Nde imamu wa kweli, sha tsi nde imamu wa Azali. Uka rikubali ukaya rangu Yusuf Mohamed Bwana yadjihundra harumwa Farantsa, wandru wahundru isho wakahandza. Ye wakahandza ndrongo hindri? Wakahandza waonese ya ukaya Wakomori kwatsu mwandza Azali Assoumani. Yo nde ndrongo wakahandza waionese. Waionesa ha uhakika oharumwa emidji mihuu ya Farantsa, ya ukaya Azali katsina mndru yamwandzao. Zika urudi zende zaonesiwa oharumwa entsi yahatru, omredjei hahe, ionesiwa ukaya emarunda ikao ndo yatayarishiwa hunu, wajau yadjihundru harumwa entsi yahatru ya Komori. Apvo nge ntsina hwendelea ha ndrozi, ntsina hwendelea ha wendji, eka tsi ndo udunga ze hutuba zahatru ikao rimwambia nuka ziudunga ha lugha zindji, hapvo ikao ngaripvehao message. Oharumwa edunia, waelewe zihundrao entsi yahatru. Apvo nge ngamdjo mpara e mwananyasi Abdurrahim, yadje yarinike ye hutuba yahe ya Shingereza. Na mumreme koti. تفضل مشكورا. My dear compatriots, my dear comrades, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Allow me, my dear compatriots, before I begin my speech today, to thank you for the warm welcome given to Mr. Youssouf Mohamed Boina. Thank you. From Lyon to Paris, Nice and Marseille, the Comorians showed their disgust of Assoumani Azali. Youssouf Mohamed Boina was welcomed in a large number. Youssouf Mohamed Boina was welcomed in a large number of people, and we showed the whole world that Assoumani is not our president. On this point, thank you all for the impressive turnout. My dear brothers and sisters, the situation is critical and measures must be taken. Assoumani is imposing a culture of terror in our country, especially in Anjouan. He has imprisoned almost all the leaders of the island and pays courtiers to come and applaud him in his adventures. Anjouan is being bled to a level never seen in Ngazidja. Let there be no mistake, my dear friends. Assoumani sent the military from Ngazidja to Anjouan, the military from Anjouan to Ngazidja, and a bit of a mix to Moheli. All this has a specific aim, to torture the lowly people and, sorry, to torture the lowly people at will and impose a culture of terror. Every day, we discover gruesome scenes in Anjouan and Ngazidja. His precise aim is to turn the Anjouanese against the Wangazidja. It must be admitted that he almost has succeeded. In Ngazidja, one has the impression that the Anjouanese do not demonstrate. They don't give a damn about their rotating presidency. They don't care about their fate. False, my dear friends. Where there is a lot of betrayal is in Ngazidja. Where there are reversals is in Ngazidja. Where there are ulema beggars, it is in Ngazidja indeed. Where there are corrupt stars in Ngazidja. However, where there is a lot of terror is in Anjouan. In Anjouan, they kill in silence. In Anjouan, the slightest sound is repressed at the second glance. Maître Karogwe is the perfect example. He is tortured all the time, but he can hardly make his speeches in Ngazidja. In Anjouan, he was quickly brought back to Ngazidja. Some small political meetings and conferences are held in Ngazidja. In Anjouan, it is impossible. My dear compatriots, Azali wants to dislocate our country and our people. Assoumani fosters hatred and not tolerance. Even the spokesman, Anis Samsudin, on behalf of the Anjouanese, cries out his anger in public. In Domoni, during the commemoration of the late President Ahmed Abdallah Abdurrahman, Assoumani could not do his imam show on four mosques. At Uwani, he spent a few minutes. He wanted to go and pee on the grave of Bapale, but the town of Hada refused. Assoumani knows very well that he is not welcome anyway. My dear friends, let us pull ourselves together. Our enemy is one and the same, and it is Assoumani Azali. Our problem is known, and it is Assoumani Azali. The separatist has a name, and his name is Assoumani Azali. Let's tighten our ranks. Let's hold hands. Our country needs us all. May he go to hell, Assoumani Azali. May the Comoros live better. May Ngazidja, Anjouan, Moheli, Mayotte, and the diaspora live in harmony and happiness. Long live the Comorians. Thank you so much. Thank you very much. Thank you very much, brother. Ntsini na walomba, ishi ya wema. Washili na wadimani, ishi ya wema. Ndzuwani na wa Mwali, ishi ya wema. Oina na, oina na, oina na, oya, wana wa Mbeni. Inu dawa ikawe, inu dawa. Inu dawa ikawe, inu dawa. Sharifu Abudu ikawe, inu dawa, manga. Inu dawa ikawe, inu dawa. Inu dawa ikawe, inu dawa. Sharifu Abudu ikawe, inu dawa, manga. Wakati uwalia. Fikira zidja rohoni, mipango rifanyao tsi utsambaza ze mila. Hao wakati uwalia, fikira zidja rohoni, mipango rifanyao tsi utsambaza ze mila. Anarisane. Anarisane. Riyawe riunde maesha mema. Anarisane. Anarisane riyawe. Ewa. Shukran. Narisane rihauwe. Hakika ngamdjiviwa ukaya tsono fundi Fahari yezina. Juzi tsono Yusufu Muhadi bwana yezina. Halafu apvaha ngamdjo hambia wandru wadi wamba uka mdo zina, emafundi wezina, mi tso zina. Ewa. Rimwambia ukaya ze hutuba zahatru zikantsi he luha ya Shifarantsa, ne luha ya Shingereza, ne luha ikoka hidunga pvasa, ikao ne luha ya Kiarabu. Ngaridjo dunga pvadzima na fundi Fahari yaonese ha makalima mashashi yarongoze o Waarabu, no Waarabu Waarabu, no Waarabu wa Komori, no Wakomori Waarabu. تفضل مشكورا. شكرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. طبعا العالم كله رأى ما جرى في مدينة باريس ومدينة مارسيليا. من كان هؤلاء الناس الذين اجتمعوا في هاتين القاعتين؟ كانت الجالية أو المتغربين القمريين في فرنسا، وكانت طبعا معهم مدينة ليون ومدينة نيس قبل مارسيليا. هم الجالية القمرية في هذه المدن لكي يعرفوا العالم، خاصة العالم العربي، وأي شخص يساعد المجرم عثمان غزالي أنه ليس محبوبا وليس رئيس القمريين. إذن الكل يجب أن يفهم الآن أن جميع القمريين لا يريدون هذا المجرم القاتل عثمان غزالي، فمن يساعد هذا المجرم فهو ظالم مثله. لكن بعد هذه الرسالة كثيرا منكم سألوا: من هذا الرجل؟ هذا الرجل اسمه يوسف محمد بانا. وقبل كل شيء نشكركم جميعا لحسن استقبالكم في فرنسا، وطبعا أمس رأينا ما جرى في جزر القمر، استقبال رائع، حيث جاء هنا أكثر من خمس مرات هذا المجرم عثمان غزالي ولم يجد أحد يستقبله. أظن أنه إذا كان لديه روح إنسانية يجب أن يموت قريبا بإذن الله، لأنه مهموم جدا. وسأل نفسه: لماذا كل القمريين في فرنسا استقبلوا يوسف محمد بوانا، وليس له إمكانيات ماديا، لكن إنه قال أن روحه فدية للقمريين لكي نعيش أحرار. إذن نشكره وسنكون دائما وراه بإذن الله تعالى. Kabla ya ledjaransi za mikro zinu bo watukufu, ika muhimu hoka rishukuriye, au ridjiféliciter sontsi piya ba owendji wakamba ngiyo impossible. Baada maha mitsanu, entsi yatru yarengwa mateka ne le fudjari linu, lidja hunu, lika utsatsa yake lidjashinda lahundra wandru kume, badi wandru walona tsaya, hama wana kuwa bwana mdjamke wana tsebetsanu mwende mwanyise, wandru wakaumrenga utsatsaya. Haka udja pvanu basi yo uhima ado uzisa, ewe ndezao hauwa ya bola wandru wandzo wadje waniholele ngano. Si wenda zatru nge haroha, ho wasaya wabitsi wa madirishani. Leo, ranyi mwandzao, ranyi mtsuhandza, mwono mwanadamu yadjitole ya ulo na imani e namna yarengwa. Eke ngena roho ya kibinadamu za mbwani mdzadze Sharifa, ika ulazimu ke hafu hakirizi, we yaone accueil ila yafanyiwa hunu, ne yafanyiwa Komori. Eza baki ila basa. Yusufi Muhammad Bwana ngena izo yaka urambiya, harumwa mabundjiliyo, ngena izo weka yao kadja djudjuwa urambiya zo. Sha izo rakandza rizambe pvanu. E madhwamana wa siasa weka yao, wadjuwa wontsi piya pvanu wamrenge, no walo Komori, wadjuwa wamrenga ngari washukuriyao, ba waoneso binadamu. Ikabidi rengeleso sontsi piya yahe e ma républicains. Ikayao haina mndru akandzo yake raisi, sha waelewana ukana narifanye voti, ritsendeze mndru mdzima, iyo nde ya lazimu apvasa e mahala entsi ya waswili, rikubali ya ukana Yusufu Ahmadi Bwana, ba pvwatolwa wandru wa siasa wararu, wanafiki, ngapvo walo hunu Ulaya, wambiyao wandru ya uka ola ngamumtrendeza wa zabari. Weyi karitsumtrendeza uka weyi karitsina parti la sinaye, nyi wa Komori mdodjuwa. Weyi, hadjitowa fidiya, omdji wahawo mwimiliya, si wa Komori lona hamu ne tiri mwimiliya, sha weyi karitsuenda harumwa élection, mdotso unafiki wahamba ukana, ola mndru waho Arabu, ola mndru wa Shiarabu, ola mndru eka dji Shizungu, karitsutsaha dictée, karitsutsaha un à C deux, randzo dictée ya Shizungu yo nganyini yo, no mrangamiziza entsi, apvo ngarandzao mwanadamu, ulo na hamu yahe ntsi hatru. Izo rakandza rimwambiyeni loka. Narike prêt, sontsi piya haina mndru yaparo wandru mdjini hao, be mana accueil ila fanyishihe namna ila, ndapvo rawapara riwaonese. Sha iyo blocage rakandza rambiye wandru ya ukana. Nono, emba madji yabaki Komori ha mikwayo hano, handise onesa ukana, ari pvanu weyi nde utoka uka candidat, hasibabu 2024, ngariwambiya ukana, eka mnikwa mvinyo na mne mwambe, izo mtoka ntsa mwambe, karitsi harumwa élection, rimdjibu mtukufu weyi nimwambiye ukana. Sisi wa Komori rwanawe bwana, woritso wanafiki, karitsi harumwa dialogue, enda be ukana ngari préparé, riso pareni, awo udjo trende yafanye zinu ati yazifanye, sha karitsi harumwa dialogue na sina mwanadamu hama ndo yi, izo ngariwambiyao watsina penti eka mwapvendze, apvengeze baki yapvo, neze pati yana uomba Mnyezi Mungu. Haina mndru yatsuhenda yarenga Yusufu Ahmadi Bwana, na haina mndru wekayao nge dingoni, ngudjo djidjuwe makati yadjao ba ngaridjo uhundre taufiki eka mwapvendze, Mnyezi Mungu yadjaaliye ke inde sababu yaka udjairi la mwe, na mshukuriyani nyi wandru wekayao mvua ngiyo sha msemi ya djanyu. وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. شكرا أستاذ فخر الدين. Baada raishiya ye khutba hapvandza fupvi, he lugha ya Shiarabu yakaurongoza Oarabu, no wana waho Arabu ikao ndo walo pvontsi dju, tsi ndeni Mwarabu, sha ndo Waarabu ikao warendao na yentsi hatru. Ngaridjo endelea pvasa ukaya zinu zisababishiha ya ukaya riparane, rihashirishane, ili entsi yahatru idjo ikomboe. Apvo nge inu nge lazimu haini mndru, haini Mkomori yambiwa yaesheleziziwa ezidjiriyo harumwa entsi yahatru. Apvo nge hapvanu ndapvo ndjo para mwananyasi Yunusa, yadje rifanye inu yambwao mobilisation. Inu yambwao mobilisation, ili wandru warenge conscience ya ukaya nge lazimu Komori ya. Yo kitswa nuwa mvua, yo mvua ndrabo. Wakomori, nimwambieni ukaya ra mvua, ra djuwa, ra baridi, ngaridjo tsanganyiha pvanu kwezi watukufu wa Komori, ili rishemeze walo hule waishiye, walo karibu waishiye, ukaya ezidjiriyo harumwa masiwa yahatru, karitsi radhi. Kwezi, usiku wa leo inu tsambiwa ndje nihashirishe Wakomori, ridjuhe sontsi piya, risiyo mabareni, rimtowe Kozibi oharimwa yentsi yahatru. Yo nde mana ikao kwezi watukufu, kena ukiri oharimwa Komori wake janibu ndraru. Hakika. E Komori, wakati kauno rilioni unu, ze janibu ngizo mbili, shaka zina uzo uka ndraru. Haizo, ngapvo janibu ikao ndo yahatru, riparwao Ahalil Mujahidina. Ngapvo janibu yaho wandru wa Azali, iparwao Ahalil Fujjar. Ngapvo janibu ya wandru ikao kwatsi hula kwatsi hunu, ikao kwana uzo kaya, o wandru wao ngariwaparao nde madéguisés. Lazima rimwambieni uka wandru wao kwana uzo undra place harimwa Komori yahatru. Swa kwabakisha harimwa Ahalil Mujahidina, hau ngwakantsi harimwa Ahalil Fujjar. Sha kena ukiri, wende wakentsi yo mavalani hao, wadolindia Azali yawambiye ukana mdje mrenge poste sa inu. Ou bien, kwezi watukufu, o wandru wao, kwana uzo kaya, wao nde ma ennemis wahe Komori. O wandru watsozo utsunguwa mwinyi na mwema, bahi wandru wa mada wao, wao katsina place harimwa ardhi ya Komori. Iyo nde nukta ya mwando nakandza nimwambieni kwezi watukufu. E nukta ya pvili, tsikandza nimwambieni kwezi watukufu. Nyi wandru ikao, nyi mparwa ma notables. E nadi e shikomori notable wo mbaba. Bahi fasiri ya mbaba kwezi watukufu, wo mbaya baya. Sha wo tsi mtsonga baya. Yo nde mana riparao o wandru ikao watsengeleya ngo unda unene djamvi, ngwamremeya ule kotsi, na uyengo wana hao, wawazaya, wawasomesa, ili hauremeya Azali kotsi, hapvo yawatowa muhazini, hapvo yawadhulumuwa, hapvo yawafungawa. Rimwambieni ukaya, nyinyi wandru ikao, nyi wamba wa baba, kamna udjo bakisha he namna iyo. Nanyi, ridja wakati ukaya ilazimu mwone haya. Ilazimu mwone haya, hukaya ika ulazimu kwezi watukufu, mwangaliye wana hanyu. Makhsus, ndo wana hanyu ikao, ndo wamsome, ndo mlelaoni, wakati ikao ndo lonu. Ndo mlazaoni, ndo mvazaoni, ndo wamlisaoni. O wana wao, woparwa ne diaspora ya Komori. Ikao, pvatsina wandru wao, pvatsina wana wao, kamdjadjo kamweshi hata djerosi wakati lonu. Nyontsi, nyi wazee wahatru, mparwa ma notables. Haina yarungwa rifu. Haina yarungwa. Mngu ngarifu. Bahi kutsoshemeza mwa Mungu tsaho ngeladhimu. Yene nene ya Hatwabi. Yahumbe Hatwabi mno. E diaspora. Kume wa Zanzibar, Dar es Salaam na Bushini, ili hende hangaliwa iho. Eho ngamwendao dje kwezi watukufu. Eka kamtsurumia ze mali za wana hanyu. Mwahenda harimwa matwabibu. Mwenda mwawona, mwaredjei harimwa malaho ya hanyu, awe ntsi hanyu. Engaridjo kahwelewa dje kwezi watukufu wa baba. Ikao mbakisha ukaya, ridje rifanye ze mashuhuli zahatru. Ili haina mndru yahundre mna pvwalupu, na pvo karitsu mtsimbuliani, hauka ndjile mwarizaya. Sha ngarimwambiyao nukaya, mndru yepvatiwa, mndru lipva. Izo wana hanyu wamrendaoni, ika ulazimu, mredjei imani ya hanyu, ika nyinyi, mrohe, wa harimwa le djavi la Azali Assoumani. Mretsi kwezi watukufu. Mtsidjenge zo kaya Azali Assoumani. Hayini wakati yadjo tsengelea msihirini. Enusu ya hanyu. Mwende mwamreme koti. Mana pvala kamtsuswali. Sha ngamrema ukoti. Bravo. Hayizo kwezi watukufu. Baada pvo napvira harimwa manotabu. Tsikandza niyesheleze ze wandru wotsao paro maulama. O wandru wawo riwawono juzi. Hari ngapvo mndru paro ministre de l'Intérieur. Tsaho yaharamishe e vinyo ho Komoro. Bahi wandru wawo riwono watsanganyiha. Wakaurema koti. Na wono sokaya, ye vinyo, na izilwa, itsihuziwa, oharumwa wana maluka watiti. Ridjo djibiwa, enge kamredjezo yo mwana zahanyu, likaono mwaradhi, ngaladhimu. Sha kamna udjuwa kwezi, maulama. Mwende mwahalalishe Azali ukavotewa, na pvo mwono kakadjavotewa. Kena ukiri kwezi, maulama, ndo wana wandru watsindzwa, wenda wavurizwa ngamani, watsino kawo wafanyiwa. Ze haki za lazimu wafanyiwa, ndo rema koti, mkeka mzamba, sha mdje mlambo kaya, nge lazimu wo, wandru wahe vinyo, wana wahe vinyo, ikawo nyinyi mwalela, ikawo vinyo iyo. Emana idja Komori, ndapvo Azali ya iruhusu, idja Komori, emana wana wawangamiyao, ndapvo ya hadja. Hayizo kwezi watukufu. Emvua ngiyo nyindji, ebaridi ngiyo nyindji, owa Komori renge ya hadja, ya ukaya, reka ngiyo, reka mvua, reka djuwa, reka neji, ngaridjo hudja pvanu. Iyo nde mana ikao mtsina haki hwendelea hata hule, besho izo hamba ngizo, sha ngedjo bidi nikaze pvanu. Ili pvadje wasa tsena, yadje yaonese izo kaundo yamba yaonese. Sha kabuliya, ngamdjo timiziya wo kwezi, harumwa nukta ntiti halisi, halisi, halisi. Nukta ya ukaya kwezi watukufu, ngaridjuwao ukaya Azali, emana lori Mwenyezi yatabaha, ndapvo yaka hahimiliwa ni mndru tso yuporo Macron. Iyo nde mana ikao ze collectif, na haina mndru wana mbwana inu, riwafikiana ukaya, nge lazimu rimwonese Macron, mwahani yadjo kavotewa, rimwonese ukaya, nge lazimu yatsunguwe Azali Assoumani, hau yatsunguwe, si rivoteo. Diaspora. Iyo nde mana ikao rifanya pétition, ikao ngasina mezi mili ndingohi. Ye pétition iyo, ngasina azma yokaya, pvanu nde le 15 janvier, nge lazimu Macron ye mwaswili, yende yatsunguwe, uwe kawo ndo wa mwandzao, eka ngutsunguwo, ye mndru ahitswa, uporo Azali Assoumani, hau eka ngutsunguwo, si ridjo kahumvoti, yende oharimwa e palais ya Élysée ya Farantsa. Apvo ndo pvahanu ikao nganimwambiyoni kwezi watukufu, ukaya haina mndru ikao kadja sina ye pétition, nge lazimu yadje bangiyo pvanu, ngudjo isina. Haina mndru ikao ngena pétition, ngeniyo ho dahoni hahe, nge lazimu yengaliye udja pvanu, ye mfumbili djao, ba nge lazimu ritsanganye zisabu, ridjuwe eka rishindi riwaswili e 80 000 signatures yahe pétition, ridjo djuwa ripvesheye Macron, ende yatsunguwe uwo yamwandzao, eka nde mdru wa hitswa, hau eka nde asiri mvoteo. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Shukran. E mwananyasi harionesa ha uraji ye namna ikao ndo ya ladhimu rizingarane ili ridjipvukane ne ezi ya kifujari ikao ndo ilio oharumwa entsi yahatru. Apvo nge ilazimu hayina mndru yahashirishihe yaone ukaya woyi tsi mlezi. Ye mlezi yaenda hata yadzuba oharumwa embeu, yasubuti raisi, udjiniko le dzina la imamu, yambe ukaya hayina mwanamshe udjo pva nayi, mdrume hamuono kadjadjipvwaniya apvo nge mwade. Apvo wowo yaka uwasoma izo nde maministri wahe, sha kadjaka usoma wa Komori twabiya hama nda iyo. Pvoka iyo twabiya mbi, yashiya mpaka, hwambe ukaya raisi wa daula yambe ukaya, eka hono mwana hapva nayi, apvo nge lazimu udjonesa uka we mdrume, eka kudjadjonesa uka we mdrume, apvo ngawe mwade. Apvo ngafikiri uka mbe seye, emadhwamana wahe nge lazimu yawapvehe pvondze, wende wasuwanyelwa, eka kwadjarirwa lawana hitswa. Apvo nge apvasa inu ngamdjo mpara e mwananyasi Hadji Mbaye, yadje yarionese le djendo ikao e mwananyasi Yusufu Muhammad Bwana yalifanya harumwa e Farantsa, hata uhondra omredjeyi wahahe harumwa e Komori, yarionese wadjau ye namna ze média za Komori, hau ye majournaliste wa Komori, hau watrangazadji wa Komori, eheli warengao ye mbwana inu, upande nda upvindo washimiyao, uka ikarama journaliste, ketsina mahala ya lazimu ashimiye, sha ilazimu yabakishe oharumwa e haki. Eka rendo angalia harumwa entsi yahatru, izo tsi nde zidjiriyo baina ya wandru ikao ula ujournalisme, wamba uka ngwafanyao, urende ha ukaya, wo ndo mshele wa mede yao, hama ndo wandru hunu, wamba ukaya, s'il vous plaît, s'il vous plaît, mangez, mangez. Azali. Salam alaikum. Wale wonka djari djibu ye kiswa yaho mdjo wa Yusuf Bwana harumwa entsi ya Farantsa. Hauka zindji zambishiha. Mzishiya, owakahandza wamenye, wakahandza watriye mapvanda, ngarandzao riwadjibu wo usiku wa leo. Yauka e mwananyasi Ustadh Yusuf Muhammad Bwana, hadja harumwa entsi inu, ha baruwa ikao hanikiwayo no wananya wadjihundrao ho masiwani wa wanawe mbwana inu, yadje yaonane no wananya walio harumwa entsi ya Farantsa. Mziono zontsi pia, yauka Yusuf Muhammad Bwana katsina mbawe tsoka uyontsi yatsuonana niyo ha bavuni, ha marengweni. Hadja ha nukutwa ndzima, ndo utsanganya ze mbawa izo pvadzima, wandru wabaki harimwa mbwana ya upvadzima, ya uwana, ne le fujari la Assoumani Azali. Mnyezi Mngu adjaali ye mission yahahe iréussi. Uka ngaridjusubutu rambe ka iréussi, kadjadja pvanu ha faida binafsi zahe, sha hanikiwa urumwa, wala Djibrilu yanikiwa urumwa ya ubaliya ya djanuo. Baada ya hatimizi ye ziara zahe, hapvashiya usiku wa juzi uwaswili wa masiwani, usiku wa djana. Ngarandzao ritose ndrondrondro, na tsena ngaritosao ze mbawa za kisiasa zontsi pia, na ne société civile, ikao wadjihundru harimwa eshiwandza sha ndege usiku wa djana sha Hahaya, ha ulahiki ye mwananyao Yusuf Muhammad Bwana, warudi wambaliye hwenda harimwa omdji wa Mkazi, wende wafanye emitingi yahao yawo. Ngaripvoshao marahaba, rirudi riwapveshe message ya classe politique, ya ukao usiku wa djana neke mwando wahe mbwana inu. Hauka ngasina takriban maha miraru ya kamili, ye djazila kazidjaoneha. Karidjaone makuhani wontsi pia wadjitowa pvondze, wende wake pvanu pvadzima, ezidjoka uwahundra ziwahundre. Sha relewa ya uka pvanu bwana, yo na daraja, nda inu rambao étape, wandru tsitsodjuwa wazisote wakati mdzima. She étape ya pvulo siku ya djana, ngari aminio kabla ngapvo continuité djumwa étape ya djana. Ya uka kazidjaziya pvala, apvaha, ila message waka humpeshe yaka bo Azali Assoumani, ngasi tayari yani zidjoka urendeha, zirendehe, sha ngasi pvadzima nasi ngasi tayari ridjuba mtsandzani, riwane bwana. Apvo ngarishukuriyao le funvu le usiku wa djana. Amma ngaridjo riwapveshe message. Ikao pvanu apvaha kapvatsi matsatsaliano. Lazima ridjo wambiya izo ridjo uona kazikiri kazidjakiri. Usiku wa djana, eza pvira harimwa eshiwandza sha Hahaya, kudjo waswili ukazi, ngarizitosao. Amma, ze nyitoso zahatru izo, ngapvo pvahanu pvadzima, pvaritaabisha. Hauka ze mbwana zinu rizandisa, rangu le 28 mars, mwaha 2019, karidja zandisa za mwanamme mkomori bahi. Ze mbwana zinu rizandisa ndasi no wadzadze hatru wanu, wanashe hatru, wandruwashe hatru. Kapvatsi pvahanu pvadzima rendao harumwa ze mbwana zinu, ritsohima ndasi nao, bo radhwishiya. Ritsohima ndasi nao, mziwono nyi mna Komori, yaka wadzadze hatru walaziwa prison, harumwa garde à vue. Wono walo shiuno, harimwa ze mbwana zatru zinu, rashinda rahondrana na maha miraru ya hwima pvanu. Ramvura mali, rafikira. Wono warifanyiliya wo irumbi, wono warinika wo imani. Mwono zadjiri ambassade ya Komori. Owanashe hatru wavundziwa mindru ne bana gulamu. Apvo, e mwanamshe mkomori, yetsi mndru wodo azilwa harimwa e marengo yanu. Apvo siku ya djana, le kosa ladjiri, ikao tsifanya kusudi nipvehe message inu. Ya uka ngapvo hutuba mbili harimwa e marengo ya kisiasa. Nge ladhimu pvake le funvu lahe mwanamme mkomori, ne le funvu lahe mwanamshe mkomori. Eliyo. Karidja kubali, nasi karidja djibiwa. Yoka pvake hutuba nne, ike kapvadjaka mwanamshe wahatru ya représenter mwanamshe mkomori, na ingu mreprésenter harimwa e mabaya yontsi piya. Hoka riwone mwanamshe wahatru Sabukiya Madame Zee, halaziwa prison mezi miraru ya kamili, sha ikome. Sawa ne mwana mmahe Abdallah Abdou Hassan Yakwa. Sawa no wananya wontsi piya wana mmahe walio mo prison. Apvo e place yahe mwanamshe mkomori nge ladhimu ikaye harimwa e marengo yanu. Enge apvo ngarandzao ripvehe message inu harimwa e classe politique wontsi piya. Wabuwe matso. Hauka ze mbwana zinu, zinu zandisiwa hale. Na pvo zandisiwa hale, e mwanamshe mkomori, ye urenga le funvu lahahe. Hauka ngarishilao uka e mwanamshe mkomori yaka undjiyo Assemblée nationale. Inu rambao chambre ya madéputés handani, ye mwanamshe mkomori, wo mdzadze hatru Mtsudjini uparo Habiba. Wo nde mwanamshe handani mkomori yaka député. Abida, yaka député. Ze mbwana zinu zibaliwa ne Front Démocratique. Pvaka wanashe, e bana Fatuma Miasabe, wawana ze mbwana zinu. O wakati wa Pasoko na Mwalinako, o wadzadze hatru warenge mafunvu yahao, harimwa ze mbwana zinu za uwaniya entsi. Leo ridja harimwa e mbwana ya uwana ne dhiibu ya Assoumani Azali, e mbwana inu itrendelwa no wadzadze hatru walio pvondze ne diaspora. Apvo harimwa e marengo yanu, nge ladhimu e place yahe mwanamshe mkomori, ne yahe diaspora, istahilwa. Haukaya, wawo ndo walio shiuno sha udjusa yentsi ya Komori, ra leo ra maudu. Enge rika handza rimpvesheni, eka mdiwaza, mrekebeshe. Hauka e mbwana inu karina ukubali ye place yahe mwanamshe mkomori. Wanu wontsi piya mwaonao pvanu, walaziwa prison, ngwao pvanu, harumwa baridi, na djuwa, na mvua. Ngwarantsiyo wana hao ho malahoni, hasibabu ndo uwaniye sharafa sha iyo ntsi yahatru. Apvo nge ladhimu wo ye mastehi yahawo yakaye. Iyo nde remarque rayifanya djana harimwa le bundjiliyo lafanyishiha ho mdjini Mkazi. Remarque ya pvili, naritafadhwali kwezi bo wandru wa siasa. Ba pvanu ngapvo wakati ka wanadamu wolemewa. Mwamba ngarandzao rike pvadzima. Ye mbwana inu kayina udjo waswili, eka karitsi pvadzima. Ezi tungudja nazirentsi. Ye min baladna hadho hasa nazirantsiwa. Namnadje, baadhwi yahe makuhani djana pia, rawawona, watsanganyiha, wadjitowa fidiya, hwenda Hahaya, hwenda Mkazi, baadhwi wabaki harumwa ze nyumba zahawo. Tsi haki. Nge ladhimu wo le bwibwi linu lisiswa pvo ntsi ndingozi. Ndeze mwanama Yunusa yazamba, ye mabeya ngayo mayili. Nde le djema ne le bi. Le djema nda linu. Mndru atsidjambe ngukupasho farasi mbili ha mndru mdzima, ba kena ukiri. Apvo ngarandzao ze absence zaho wandru wanu wamba uka ngwao dans l'opposition, watafadhwali. Ye opposition ngarilindao pvanu pvadzima. Karitsuhandza mndru akentsi harumwa pupitre yake opposant waye she, na le tengo ngilo dzima. Apvo ngarandzao, ondru wa dingoni uwo, urantsi wa dingosi. Ba izo Yusufu Mohamed Bwana yadja nizo pvanu, haziwonesa, ze mbawa zilo Farantsa pvanu zontsi pia. Re diaspora, re ze collectif, re ze gouvernement en exil, zontsi pia Yusufu Bwana haonana nizo. Wahadisi, wakubali umkowa pvadzima wahatru. She zingiri ngisho nanyi, nyi mlo Komori, mlo ne ze petits calculs zahanyu. Kapvatsi calcul ya mwanadamu itsoka uyontsi, ye calcul yo ndzima, ndo uhuyi yentsi, enge wakati wo ridje rende harumwa ye mabangwe, rende rashindane, eni ulo na wandru ngudjo votiwa, sha pvaha ye calcul ndzima, ndo udafi yentsi. Apvo namdunge message, mwaruma Yusufu Mohamed Bwana, ye bali yo dja pvanu, yarudiye mredjeyini, mke pvadzima. Be ndo tsudjo, ritsodjo mwono mtsandzani leo, ngaridjo humtsombole ishaya, rimvumbuwe, ezidjoka urihundra, zirihundre, sha ngaridjo uzamba. Remarque ya raru, ndo ukao usiku wa djana, ika uladhimu, ike marengo yanu yontsi pia, ngamwonao le tengwe linu. Ye beramu ipepeyao pvanu, ndo wananyasi ikao wadhulumulwa ze roho zahawo. Wao nde uriwesheleyao hayinu siku. Rangu nde mwananyasi Abdallah Abdou Hassan Yagwa, na Muhamadi Mwana, na Nasur Said, na Sambi, hawontsi pia na Salami. Iyo nde yaka uladhimu, ike leo nyi wandru wa siasa mlo masiwani. Kabla ya raha mwedja renga hutuba, ndo vumbuo wananyasi ikao wadjitowa fidiya. Hasibabu ndi yontsi. Oka Abdallah Abdou Hassan Yagwa, wola kadjaka uwaniya daria wahe waye she. Haka uwaniya ze daria zahe masiwa yontsi. Neze Muhamadi zahe masiwa yontsi. Wao tsi ndo wandru wodazilo harimwa ye marengo mtsanganyihao. Bayina mtafadhwali. Mrentsi mdesheleya eza ladhimu. Iyo nde message nakandza nipvehe, holiho ndo mdjo wa Yusufu Mohamed Bwana pvo ntsi dju pvanu. No mredjeyi haho masiwani. Ngaridjao harumwa upande waho utrangazadji. Watrangazadji, ngamwonao kwezi, yauka mbwana yinu, yo uhezi wa dju ne mtrangazadji, yo usisi wa ntsini ne mtrangazadji. Ama watrangazadji wa usiku wa leo, baadhwi yahawo wendji warende utrangazadji wahawo, waurende biashara. Hauka mwendo angalia harumwa ze mbawa za matrangazo zontsi pia. Ze husu ye bwana yahatru yinu, wendo warishagao warisisi pvontsi. Hau ritsimbia kufuru, hau déformer izo rambao, wehamba izo ritsohamba. Minhum, ngapvo baadhwi mbili, ikao ngamdjo zivumbua pvanu. Ngapvo ye chaîne yambwao Comores Info, ne chaîne yambwao RTMC. Mwendo angalia ze ndrongoo zawo zontsi pia, ngwendao kinyume na urisisa ntsini, na uripvunguza ze nvuu zahatru, harumwa ye bwana yinu. Ne bwana yinu, opvahanu riliyo, yinu tsi bwana ya ladhimu mtrangazadji yadjidzihe. Hauka yinu nde ntsi yahatru sontsi pia. E namna nifao, nde namna mtrangazadji uwo yafao. Amma ngamprofite pvanu leo, nirende hommage. Ikao nyontsi pia kapvatsi mdzima udjo hamba kazo ndrabo. Mtrangazadji mdzima, ikao nde uoneso ye faida yahe mbwana yahatru yinu, kuiwaniliyo, hapvo yakubaliyo ka ye mwana Mkomori yawaniliyao entsi yahahe. Na nde mwananyasi Badrudin wa Facebook FM. Waye she nde mtrangazadji yadjitowa fidiya ya uka kabla raha yadjaka mtrangazadji, ye mwana Mkomori yaonao yentsi yahahe idhulumiwao, yaiwaniyao, yafanyao ze djitihadi zahe, hauonesa ukaya yentsi yahatru ilengwa mateka ni msongadji, fudjari mdzima, uparwa Azali Assoumani. Enge ngarandzao rambiye wananyasi watrangazadji wanu, watafadhwali, wadjifanye hama nono, nono kadjadjidziha. Enyinyi leo ngamdjidziha wodje. Mfano, ndjo mwonesani. Mwono siku wa juzi, pvakaya conférence de presse yakafanyiwa ni Mzimba. E conférence iyo ilalikwa wandru waili basi. Wandru waili. Halalika Ubeidi Mshangama wa Facebook FM. Halalika Ortega Live. Kapvatsi mtrangazadji yalalikwa. Sha ho utsandzi wahangu, o wakati naone annonce iyo, tsidjipveha ha dzina la mtrangazadji wa daula ya haki. Ho waswili yapvo, wazingamanyiha. Hauka kwadjaka ulinda pvake mdru mdrwadji, eka tsi ndo wandru wawo waili. Emana yaka ulinda wandru wawo waili ndi, ndeze conférence arrangée. Ya ukaya Mzimba yende yahime pvala, yambe wo mnyanya wahahe, Ubeidi na Ortega, wamremele kotsi, yoka hafanya conférence ndjema. Sha pvo na waswili tsi wazingamanya. Hauka Mzimba haoneso kaya Assoumani Azali ye rais hata 2024. Tsimwambia, ka bo Mzi, kalu inna lillahi. Pvala juzi le 24 mars 2019, huka mwengoni mwe makandida 11 mwaka uwania wo rais wahe daula. Hudja huyimi wawe bo Mzimba, kwamba Azali Assoumani ye tsi rais wa daula. Ba ze voti zihibwa. Hudja hutungu ikao shambwao CNT, mwaharaya ye légitimité ya Assoumani Azali. Leo hudja hamba Azali ye rais hata 2024, ye ngoni pve honda. Ye djana dje leo dje bo Mzimba. Ndjaelewa. Hamba, e sharia shimvalide. E sharia shimvalide. Djana bo Mzimba, kudjadjuwa waone sharia isho en tant que juriste. Ndjahwelewa. Tsimuzisa suala la pvili. Bo Mzi. Ngapvo wakati ikao ngo vao vao la kisiasa. Hudja hamba mndru wa siasa. Wakati hudja hutowa le vao ilo, hwamba ukaya pvanu apvaha tsatsi ya siasa. Hwenda uvumwa, hurudi uredjei hupva le vao la kisiasa. O Wakomori ngwadjuzisao. Ye pvanu we missionnaire wa Azali Assoumani. Ya dingo hunika mission. Wedja wefanye mission hisa. Ngwendo congé. Hata ngapvo mission nyindro djina. Werudi wedja welipvaya. Mzimba zingamanyiha. Henda to mwiso, mwishiye zo yahamba. Hamba ze parti za politique za Komori zontsi pia. Kapvatsi parti niwanidiyo. Yoka yo parti ndjema, ilo na mishindzi. Watsahao kweli harumwa entsi, hama nde parti Orange. O wakati wo tsimwamba ka kalu inna lillahi. Kalu inna lillahi bo Mzimba. Ye parti Orange wo diwazo, ya ukaya ze kufuru zarendo entsi, zirendo yentsi, ze roho zatolwa, o wananyasi walio ma prison, o wananyasi wa uloya. Wewe bo Mzimba ngodjuo ka harumwa ulemengu, kapvatsi ministère de l'Intérieur, pvaparo ka prison, eka tsi Komori bahi, o wakati wa Kiki. Uwo ne mndru yatunga prison harumwa ministère yahe, yaka unosa ndrema kodjo, yaka pvua ndrema nyo, Uwo ndo riwambia. Apvo, kwiso tsuhe nguo, kutsina, na mdru yetsuhe nguo, mdru katsi bo mdzima. Tsihundru faida. Tsihundru faida kuu, pvo nahenda harimwa e conférence iyo. Baba ndiye ratimizi e conférence. Haziheza waye, amba uka Hadji Mbaye, kunitaabisha, na wonitiya harimwa piège. Na mimi ndjapara udje pvanu. Tsamba keka kudjanipara ndje pvanu, kamdjadjo zitiya harimwa réseaux sociaux. She mfaida nahundra yo ndzima. Hauka tsihundre mfaida yo ka wananyasi watrangazadji wanu. Wanu tsi ndasi harimwa e mbwana riwanao. Wanu tsi ndasi harimwa e mbwana riwanao yinu. Wanu wandru ikao ngwasaidiyao ye système ya Assoumani Azali. Karina udjuwa rizire ho zamba. Hoka pvaze alama ngasinazo. Hoka kedja ladhimu ike mdru dja Ubeid na Ortega. Leo ngwafanyao arrangement na wono wandru wahe système, wakati ikao ye ntsi ikaziwa karo ngangamiziwao. Apvo wavulana wanu, watrangazadji wadjipvazao pvao na utrangazadji. Zinu ndrabo bo bornadji litsona mba mwando litsona mwiso. Wanu wandru ikao ngwao pvadzima na Assoumani Azali, wamsaidiyao, hausijinisa ye ntsi, hauitsimbia kufuru. Enge kwezi bo Wakomori, na tafadhwali, relewe o mpira relewao pvanu. O watrangazadji leo, kapvatsi yazingariwa ha nvuu yake ndazi. Sha na wakedja nono, ba nono, heza Sofia. Hamba ye Assoumani Azali. Leo mtsidjitsihe, na mpvuwe ze miwani zahanyu. Wende hata ukaya ngwanonesao, hahandza wanifanye mépris. E mwana Ubeidi, haoneso ka Hadji Mbaye, we tsi journaliste. Kweli mi tsi journaliste. Non, mi journaliste. Djana mna kotsi muzise suala. Yanidjibu, nimuzise ka bo Ubeidi. Ya Abdel Abdou Hassane yakwa ye tsi journaliste, au ye journaliste. Hauka wontsi pia, kapvatsi yafanya msomo wa journalisme. Inu mikiro mdru yadjinikao, yadjire na journaliste. Apvo leo mimi, ohenda yapvo, tsikahenda tsake journaliste, wahenda ula haki DF en France. Apvo leo mimi, kadjadjo djuwa nambe ka mi tsi journaliste. Hoka katsina, kadjandjiya harumwa faculté ya journalisme, ike ndjandjiya. Nde mikiro yinu, apvo leo mwananyasi Adel. Leo mdjo subuti nambe ka ye journaliste. Ela rifsadi ye journaliste. Hasontsi pia. Apvo kayina ukiri rishangaziwa. Journaliste Sofalani. Donc, na tafadhwali, rikubaliane yokaya, leo kapvatsi zo bwandaya. Ye bwana ngiyo ndzima, Yunusa Zamba. Ndo mdro ne mbepvo. Apvo wananyasi watrangazadji wanu, ngwaone liberté hawo yotsunguwa, wadjuwe pvanu watriyawo mdru. Pvadzima, ika ngwakao harumwa heri, ika ngwakao harumwa shari. Enge, emfaida ne ngunda ndiyo, yauka wananyasi wanu, riwarambuwa, ze mikmaki wazifanyao, iyo nde hutuba yanipva pvanu, dje nifanye, nimwelezeni, eza omredjeyi wa Yusufu Mohamed Bwana Ngazidja, no upande waho watrangazadji, na tsena ngamtsaho mreme kotsi lahe mwananyasi Badrudini, ba hakika no mtrangazadji, urisaidiyo harumwa embwana yinu, yadjidaiyo kaye mwana mkomori kabla ya raha yedjakaya ye journaliste. Azali. Shukran mwananyasi Hadji Mbaye. Ewa. Shukran. Ewa, narisihe sontsi omapvareni rizungushiye ne daula ya haki, izo ikao ndo risala yapvehe pvanu wandru ikao ngwadjihundra harumwa Ifarantsa, ukao pvehe risala, wahundra imam hama Yusuf Muhammad Bwana, yadja yahala shehitswa, ya ukaya yakubali yake imam, au yake mndru ikao yapare wa Komori ili wende harumwa bwana. Baada yapvo ngaridjo ukaya wandru wa letengwe la mrenga harumwa Farantsa kadjaka zapvo, sha wadjau mredjeyi hayo Komori, marengwe mendji ya mrenge. Marengwe ya kisiasa, marengwe ya kimila ya mrenge. Pvanu ndapvo ndjo baki haku, kokaya ngamdjo para, amdjo para. Mndru ikao ngena fursa ya djuwa yapvoshele wandru wa marahaba. Mze wahatru, ikao djulihana hele dzina la Papa Chenko. Papa Chenko, yadje yapvoshele marahaba ye janibu ya kimila ya Komori, eheni wavaya, wavalia, wakaumrenga Yusuf Muhammad Bwana oharumwa entsi yahatru. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Handani, kabla raha redja pvosheleya wandru wa daraja za dju za kimila, sha ngaripvosheleyao owananyasi ikao ngarienshio harimwa entsi inu. Hauka ridjibu wo kweli wa hauka karitsuandza Azali Uthumani. Emaraya wa Komori walo harimwa entsi inu harimwa mafunvu 81, wadjibu, nasi ngariwapvosheleyao marahaba, hodja wadjionese wo kweli wahao, hosoni mwe owalo Komori ya uka kwatsuandza Azali Uthumani. Hakika. Ribakisha funvu dzima harumwa entsi inu, ikao nge ladhimu rike makini. Haukaya haina mndru wandzo yasihe. Indru ikao, sho udjo ukaho msirini kashidja paro fungwa mndru kadoshi fudi yapvo. Apvo nge tsikandza nimwambiyeni nyi maraya rilo harimwa entsi inu. Ya uka ngandzo rike makini. Rike malbitri. Rike malbitri waheze ekipu za mpira ikao ndo randzo zitsabuhe otere hunu. Hauka karina udjuwa, riha ntsi ye ndzima, au riha ntsi ye ndzima ngandzo rike madhwamana uhusu wananyasi wa kisiasa, hauka wao walo harimwa entsi inu. Wao raha ndo watsudjibu. Watsudjibu wo kweli wahao, hosoni mwe mbwana riyano inu. Apvo ngasi wandru ridjo pvanu, nge lazimu eke pvala randisa juzi. Pasua. Rifanye riparo wananyasi madhwamana wa kisiasa walo harumwa entsi inu. Riwadjuwe wo kweli wahao. Hauka karina udjo hamba mndru kaye na ndrabo raye djarambiyazo. Karina udjo hamba mndru kaye mnafiki raye djofanya. Hauka wo unafiki wo hudja hizo rakantsi rahamba. Ndrabo zo hudja hizo wanambiya watsutekeleza. Apvo ngasi Muhammad Bwana hendzahe, wakati kao rika hunu karidjakana terrain, nahwe hantsi ze avion zahatru. Karidjakana pilote, wabaliya ze avion zahatru, rihundru pilote. Rihundru terrain, nahwe hantsi e vol yahatru. Na ndo mdji wo nkazi ne ntsi ya Bambao. Apvo nge apvo apvaha, ngaridjo hamba ngarisao masiwani. Sha mndru yeka he, sao masiwani, ngandzo mndru afunge valizi, ngandzo pviye, ngasina wana, ngandzo riwabaliye. E wana rilo nao ndawa, watsohenda mindru, au wendo mindru, sha ngandzo wabaliya ka kwadjaswili 18, apvo natsofanya mande madhwamana wa siasa wahatru. Wadja rilo sina opvanu, nge lazimu wo riwabale usa Komoro. Sha nge lazimu riwatsahe rikentsi rihadisi. Ili ridjuwe riwaparise, e urambwa kweli ndapvo mwe, e urambwa ndrabo ndapvo mwe, ili ridjuwe rende ratimizi e mbwana inu, hauka pvanu ise waswili ye fe hayo, eka rendo ambeza kweli. Sha ngarandzo ridjuwe, e ya lazimu maudu, eka harimiliya, ridjo rambe ndawe. Ridjuwe maudu, edjo rimiliya, rambe ka hayiho. Hauka iyo nde shamenya e politiki ya Komori. Mndru atsidodja kantsi kanape haka Farantsa hata, hende hemile ulongole, utsuwangale ntelendro, hamba pvala mi tsikaula sha tsikawane mbwana. Tsi djao. Tsi djao. Nge lazimu wo yaonehe, uka kweli haka harimwa e mbwana, haukaya nge lazimu wo si wandru rilo pvanu, rikubaliane ukaya nge lazimu wo rirenge e vol risihe. Sha nge lazimu wo e arbitrage, ya arbitrewa ne madhwamana wa kisiasa, ro walo ndani, ro walo pvondze. Hauka, heni dhwamana wa siasa, ulo harumwa entsi inu. Utsidjo rikubaliya wo mdungano so Komori, awo hesa harenge hakubali uka e kanape yahahe katsina mbili, kanape yahe nde yahe mzungu, nda yinu. Sha hula, apvo kanape yila, isa ngedjo kala ntsizwani mndru adjine. Apvo ngaridjulizao, mahususu nde madhwamana wa kisiasa. Wadingo hamba uka ndjalahwa, ndjambiwa, ndjadjuwa, pvanu kapvatsi ya paro ambiwa uka tsamba ze parti yahaho. Sha ina mdzima ndasi, ngasina mbwana ndzima riwanao. Hauka pvanu ngapvo nkodo mbili. Hauka si hodju hari hundre ntsi hatru ngapvo udzima. Ye fikira yo ndjema au yo mbi. Ye fikira yo ndjema. Riwaswili Azali Assoumani. Samahani, riwaswili mze watru Djohar. Hadja na demokrasi. Yo fikira yo ndjema au yo mbi, yo ndjema. Rende hata riwaswili Azali Assoumani hadja na demokrasi. E fikira yo ndjema au yo mbi, e fikira yo mbi. Ya sibabu hindri? O mati, o wana hatru wazalwa Komori, waredjeziwa waulilwa ze ndzaya zao, ka mwana wa maha 15, usiha, yafanyiwa violence, apvo haredjezwa dingoni ye maesha yahahe. O waralo wa hitswa, watso mahakama. O wananyasi wasoma ze hazi, watsodja uzitsaha mo biro, iyo demokrasi. Eshi wanaona demokrasi hindri? Tsi demokrasi. Udzima. Ngandzo rikene udzima, riwane ne demokrasi. Hauka demokrasi, iyo ngedjo djeka risa ruso mri unu. Ena mndru haredjeye parti yahahe, apvo ndo pvadjo dja demokrasi riwone ze fikira zahe, eni mdzima ndaye djo towa, ridjo rizidunge. Sha kabla raha radja usa mri unu, apvo ngandzo rike ha mapveleo, rike pvadzima. Ili ridjo riwane mbwana, isho nde shidjo ushinda e adui wa pewoyi, nde ndo udzima sha tsi demokrasi, hauka demokrasi, ena mndru ngutsuambe zo yaona maslaha, sha katsuhamba pvahanu ika undo rifalikiyo, ili riuso mri unu. Apvo nge ngarizambao si wandru rilo pvanu. Ridjo reremwa ne mvua, ridjo reremwa ne ledjuwa, ridjo reremwa ne baridi. Namkeradhi, risise mbapvi ze neri zahe e baridi ne mvua. Rirudi riredjei lana. Sisi no wananyasi walo harumwa entsi inu riwapare clair, ridje rikentsi pvadzima sisi nao. We kweli upvenuhe. Rudjuwe mndru djo kamba uka we mnafiki, we na ndrabo, we ndo wandzo ntsi iredjei dingoni. Risinyele katiba lahatru, ridjo ka ulipvesha Yusuf Muhammad Bwana no wahahe walo Komori, uka usiku fulani ngaridjo rimwingaria nyi wandru mlo Komori. Enganyi tayari au kamtsi tayari? Apvo nge wanama mlo pvanu, ripvosha marahaba ha ukaya rifanya ndrongo ikao ila ndele funvu lahatru. So wandru mlo pvanu, na ndo paro wa Komori. Rawapara, wadja za sali randzi, haina midji ikao ndo rikontsi wadja za sali izo, ngariwashukuria, ha uka waronesa ukweli wahao. Apvo nge apvo nyi wanama, wanashe wahangu, wadzadze wahangu, wandruwashe wahatru mlo pvanu. Namke makini. Namke makini, be mbwana ise wasilo mwiso wahayo. Ngaridjo utimize mbwana inu tsi hale, ngeri wone, endopvi, endopvi, endopvi nde ya ladhimu yatrende ntsi yahatru leo, ikao ngandzo yakentsi omdjumwa mlingo wa sharia, ikao ngashidjo pangiwa ramri ye djenda, sha tsi nde ze nkanzu za mro za Azali Uthman, yazisonyao yepvaya, hata yentsi yangamia. Wanama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran. Ewa, ewa. Kabla ya ukaya rikaze kifu ye maandamano yatru yo usiku wa leo ndo mdjuzani ukaya 2000 idjao, insha Allah, kapvana uka maandamano. Kapvana uka maandamano uka ngarombao Mungu Azali ya seventy. Kapvana uka maandamano ha ukaya ngaridjihuntsanyao e collectif ya Paris, rende rahadisi. Rende rahadisi no ndrongoo ka ngasi harumwa mbwana na mbwana, wandru tso wana wakantsi wahadisi. Wawana wakantsi wahadisi. Apvo nge ngarona uka risa ripvitsa maha mindji, nge lazimu ridi rikentsi, rihadisi, ili ribaridie mvume za nyumeni. Na wadjau, kabla ya ukaya riziye mwanamshe watru rimwandzao, ngena hutuba ikao ngwandzo itowe wanu, ikao ngwandzo adjulize, ngena ndrongoo ngwandzo azidjulize, apvo ngiyo farudhu ili mnike ze mikro zinu ya zambe, wandru pia wazishiye. Assalamu alaikum. Ngarimparani samedi, le Bourget, amwa mashuli ya mwanamshe wa Sheha kamkwa pvendza, apvo na mdja windji. Wale, ndini, adresse ndi? Adresse. Le Bourget. Le Bourget. Ari? Djini, apvo ngarimparani ha windji. Ngarimparani ha windji, samedi kamkwa pvendzi handza Rabbil Alamina. Na hata Mwenyezi Mungu djarinika uzadi, na ka Azali hasi pvontsi, handza Rabbil Alamin. Awa marahaba mendji. Shukran, naritengeleri heze lijimbo la twaifa, ili redjei wa malahoni ha salama. Pvo rashinda rastahamiliya ye baridi, ne mvua ikao ndo zisiha usiku wa leo. Raonesa ushujaa wa ukaya ramba mpaka daula ya, mpaka Azali ha. Na ngarizidio upvoshelea marahaba omdji wa Mkazi, ngariombao Mungu, ngariombao Mungu ye midji ya Mkazi, hama Mkazi ke mindji. Insha Allahu, harumwa usoni rina daho iho, ili rihunuo sheiwalo shi, ikao ndo sha meya wa harumwa entsi yahatru. Ungwana. Wasi wa Komoro ya mdzima. Wasi wa Komoro ni mdzima. Ya masiwa yazaliwa, ya masiwa yaeleya, waona leya samsaidiye. Ani beni ya ndzima, rinende watwaniya, mahaba ya dini na dunia. Eramu isipepeza. Umwezi 6 wa juillet. Daula imenuha. Isiwa za zikandjuha, Maore na Ndzuwani, Mwali na Ngazidja. Mahaba, haba, na upvendza ya masiwa. Ungwana ngasi uwo, si wa Komori masiwa mane, Maore, Ndzuwani, Mwali, Ngazidja, hazi pia ngasi izo rangu zamani, dima ndo hazi za mihunyu. Sinu haina mtsanganyiho, waniya zahatru. Sinu haina mtsanganyiho, waniya zahatru. Idjiko wafilia, iwaniye mipaka ya Komori.